Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Abdul Rahim, NIM 85704294, dan saya dari Saluris Kampung akan membuat tugas PKN yang berjudul Simbol dan Bunyi Pancasila menggunakan media gambar. Untuk yang pertama, bintang. Itu yang kedua, rantai. Yang ketiga, pohon beringin. Dan yang keempat, kepala belakang. Dan yang kelima, kaki dan nafas. Itu gambar bunyi Pancasila. Sekian, selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita sebelum belajar dimulai, mari kita berdoa bersama-sama dulu. Ketuanya disiapin. Semuanya, gerak, berdoa dimulai. Hari ini berangkat semua enggak? Sekarang hari ini kita akan belajar tentang pendidikan Pancasila. Nah, sebelum kita mulai pelajarannya, mari kita berdiri dulu menyanyikan lagu Garuda Pancasila. Ayo berdiri. Ayo berdiri. Nah, siap. 1, 2, 3. Hari ini kita akan belajar tentang simbol dan bunyi Pancasila. Simbol dan bunyi Pancasila. Nah, kalian sudah pernah belajar belum? Bersama-sama. Untuk pertama yang simbol. Nah, simbol Pancasila itu ada 5. Yang pertama bintang. Ini gambarnya lambang apa, bintang. Kemudian yang kedua ada rantai. Terus yang ketiga ada pohon beringin. Terus yang keempat ada kepala. Terus yang kelima ada. Itu semua namanya apa? Simbol
Fajar. Pacar. Ayo. Kepala banteng yang terakhir Albi. Padi dan itu semua namanya simbol Pancasila. Ada berapa lagi? 5. Ada 5. Terus habis itu setelah simbol ada bunyi Pancasila. Bunyi Pancasila itu ada berapa? Ada 5. Coba sekarang mari kita bersama-sama. Pak Aldi dulu. Yang pertama itu 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Dan yang terakhir, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, itu semua bunyi Pancasila. Tadi ada berapa? Ada 5. Coba sekarang sebutin bareng-bareng yuk. Pancasila ada 5. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, itu semua bunyi Pancasila. Ada berapa? 5. Coba yang pertama Nopal. Bunyinya gimana? Pancasila 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Nopal 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Agak keras dikit. 5 Daniel. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, itu semua bunyi Pancasila. Jumlahnya ada berapa? 5. Coba sekarang diulangi dari awal lagi. Coba masih ingat nggak simbol Pancasila ada berapa? 5. Yang pertama. 5. 2. 3. Itu semua simbol Pancasila. Ada 5. Terus yang bunyi Pancasila 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, mungkin itu yang dapat Bapak sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Bapak Ira, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.